Jihovae vicü la puo kekhrie kechachie baya mu puo kedietho thepu peteko gei zotuo. Jisu Khrista ukelakelieu za nu kenei se di tsiedo Niepuu rüsuo kevor pete kelushüyawe, mu online nu rei keze Niepuu rüsuo keba pete kelushüya. Tsiedo kerüsuo tei hanu Niepuu die se kezashüketuo, Eno Kezhaketuo Belho, Associate Pastor. Baza kese Eli Rükuosanuo Kerhau. Tsali krüta Eno Phukuvilie Kesiezie. Mechü tsali khu 195, tsali khu 195, tsali krütanie bu sier ketse nu uko tashütuo. Zhapu se bu kesieso di zhapu tei selietuo. Kethodie kephrü Eli Medokhrinuo Sachü, Senior CEko kethupfü, Eno Vibituo Mecheu, Senior CE President, Ketholeshü Kesau, kechakechü Enoli Neizole Kedicu, Deacon. Tsaliko khu 32, 1 nunu 7. Tsaliko khu 32, 1 nunu 7. Kejo kephra mu vakeshü. U kejo kemu vakewamia, u kephouma whewaketamia theja kepfütho zo. Jihova bu puo se jo mo ükewamia, mu puo ruopfü nu mha kese bakemomia theja kepfütho zo. A zi di zhate mehiemelokecü nunu a moe thachü vote. Teiso teizi rei n dzieu a gei mesiketa la, a kekuou chüpie metsü therü nu teikeso tuoita. A kephoumako phrapie n ki shü, mu ae a kejo kemu keviewa mo. A sie a kejo kemu phrapie Jihova ki shütuo, ru no a kejo kemu vashü. Süla kemiathomia kehoupuo bu rei n ki chaliecie, kemezhie kecü ki, dzü di se kesier ki uko vo tsolie lho, no sü a rüsü chü zo, kemezhie kecü nunu no a pekrulieya, no kelakelie tsaliko pie a khie a mhu hu shüya. Tsüketso. Romiako thuthe 10 khuso 9 nunu 13. Romiako thuthe 10 khuso 9 nunu 13. Kekreilamonyü, no Jisu üse Niepuu zo ükecü n tie nunu pu phralie, mu kesiako donunu Ukepenuopfü puo chü perheilieta cü n nou nu pele liro n kelalietuo. Kekreilamonyü miatholieketuo la themia u nou se pelelieya, mu kelakelie ngulieketuo la u tie se phralieya. Ketho die pukecü, kehoupuorei puo pelekelieu bu thenga chütalie lho zo si. Kekreilamonyü Judamia rei, Greekmia rei kekreilie lho. Niepuu sü themia pete mho Niepuu zo. Mu puoe puo ki chayakezha pete gei mephruo mevuo phiya. Kekreilamonyü themia kehoupuorei Niepuu za kiekelieu kelalie zotuo. Kenourhei di Niepuu ki kekhro chatuo we. Haleluya, uko kejo kezhü kemesa kekhrie Niepuu. He, teigei kebau hi puo, n za bu kemesau chüliecie. N kedi chü si vorkelie chücie. Thithie va pie hie ketsüko la n pezielie. Niepuu, n kekhrie, u ngukecü kekhrie, uko se di kelie kemeli kemhie di, u kezou ze di hieko rei n mhodzü nu vor we. U ngo thorlie n kekhrie za thorkecü la, hie kephouma nu ketuomia, Niepuu n rei tuo nu tuolie si mo di hie medo chüketuomia zo shierei, n kekhrie u ngukecü Niepuu vor hieko tsokelie la, hieko bu Jisu Khrista geinu hieko siedze kemerü nyilie. A Niepuu, n tsezhüwe Niepuu n rüsuo zhülie. Themia kekra Niepuu kijü zie ki, chüterhü la, teila kekreikecü puo teila kereko la, kemezhie di Niepuu, rüli mo kezhü themia kekra hie ki mho keba donu zo shierei, no hieko khrie di hieko bu puotei puo dzü thechü kevi puo nu lhou di, no japie hieko kecü thejako se di hieko bu kelakelie dieliekevi keneiu se di kezashülie nu kecü no pie hieko peseshü. Hieko zha chütso mo di Niepuu hieko n thejako se di vo khrü bata mo kishi Niepuu hieko khashükezhü de hieko tso mo bata mo kishi no hieko kejor va pie hieko tsüshücie. Niepuu n medo kevi kezha la, thechü hanunu kepeleko di puo bu n kehou chü di, dieliekeviu se di kijü kieku nu pesishünu kecü n medo kevi u ngukecü nunu no n kehou peseshüwe. Niepuu tsiedo, hieko n mhodzü nu vorkelie, n mengu di n pfhü vorkelie, Niepuu, kethezie no japie hieko ketsüko se di kethezie se n mhodzü nu vorkecüko geinu, n za bu zapuzayie thetse theru pfü sakelie chücie. Tsopfü nu zie huo se di Niepuu n kinu rülilie nyü mu n bu u khruoshü nyü di vorkecü huo ba rei, Niepuu no u khoyau zo mu no hieko khoyashüliekevi, n rübei hieko ya kepiu zokecü la Niepuu no, Niepuu thenu kerüli se di mia puo bu kecü, n mengu di n phi nu keler pete khoyashü mu thenu kerüli, Jisu Khrista geinu kekhrie kepar sü bu Niepuu, nune sü bu mia puo bu kecü khruohi sashükelie chücie. A Niepuu, a Jihova siro, kepele kro hau nu Niepuu, huomia kechükenyü chü di, kelho kemezhie chü di Niepuu kitiekinu bawe. Hieko süko va rei rükrapie n ki shüzhie Niepuu no ngumezhie di japie. Mia puo bu kecücü kechükenyü chü kebamia shierei u theke meho kebamia rei tsüshü di u bu u mezhieko se di Niepuu, kehou keruo chüta monyü, n rüzhülie di Niepuu rülikelie chücie. N die nu hieko ki pushü, mia kuo kemo nunu a kekuo kezha silieya di Niepuu n die nu pushü ru. U bu nu Niepuu, u tsü mo tha chü mezhie süko sü geinu, n kekuo kezha sisalieketuo theja bu mia puo bu kecü khruohi shü mu u nu thu peluoshükelie chücie. Ketsa kechie chü kebako bu zo shierei Niepuu, u tsa u chie pfü di vo khrüketau monyü, Niepuu kinhie puo vo di, ketsa kechie rei chü sa lho kechü kenyü kelho kemezhie rei chü sa lhokecü, kemerü puo no khapie hieko ya chüpie baketa sü rükra di u bu, thepfu mu u nou tso rho di ruopfü nu mhie ro meho di, n ze kekrotho ba di u teisozhako tsokelie chücie di hie süsü rei n ki hie mezhie meloya. A Niepuu, sürübei zo kemo thie hieko kepele kro hau nunu dieliekeviu se di kijü keko nu pesishü morokesuo nunu se di, mia kro puo kepele kro hau nunu tuo pa di Niepuu, n za pu chü di, n dze silie moluokecüko, kelakelie cha si mo kebako, mia u khruohi keshü jü kejü süko sü, Niepuu süko sü bu, Jisu Khrista kekhrie silie mu puo kezieu krus geinu chükeshüu kezie süsü ngulieketuo nunu se di, tuo pa di Niepuu hie ki hie mho mhachü tuoketako rei rükra la pie n ki shüya we. Niepuu huomia rüli di cie vor di hieko kepekro ba we, no süko mhatho mho gei ja shücie. Huomia rüli mo zo di Niepuu cie u mhatho chü di thechü puo thetse nu tuo we. Süko sü rei Niepuu teiso hanu, hieko kerüsuo tei hanu no, hieko kecha rei rünyü shü di Niepuu no u bu nu, dieliekevi cie pukecü nu u rhie chü di u nou nu nei di tuoshülieketuo no japie, tuoshüketako rei khro rüguo ze tuokelie chüliecie. Kemichie kemezhiekecü, kechükenyü shierei mhapuorei bu u kediwa mo di u bu, u tuo chau nu Niepuu khrukhre di, pese pelekeshü mu no kiekelie phriki hau nu Niepuu n kedi chü pezashükelie chücie. Hieko Niepuu mia pete tuo palie lho we derei Niepuu, khakeshü nu kishükinyi nu shierei, hieko kecha nu shierei, hieko kepele nunu hieko nu puo chü n kerhei mo nu keze nu puo mo puo chü di, n zapumia phre we Niepuu süla hieko bu thie, phe kijü nu kebamia bu zo shierei Niepuu, hieko kepele hau se di, teipfü zipfü bata monyü Niepuu hieko bu thie, ruopfü katatuo kezhüko la hieko nou metsa di hieko ba chü nu cha mu mehie melo. Khakeshü nu hieko teitso chü bakelie theja pie peteko khruoshükelie chüliecie. Hieko tsiedo keze di ler mhodzü nu n rüsuo keba tei hanu, Niepuu no ngumezhie di, n nuonuoko tsopfü mengu süsü no si we. Niepuu n nuonuoko kethezie mu, u tsopfü mengu se di mhodzü nu rülilie nyü n thezie shünyü di n kituo kiluo zapra keler pete bu tsiedo rei n theja kesa ngu phreketuo la, mhatho chü, Niepuu n ketho kerhei die phrükelieko geinu rei hieko chü petso sashü. Tsiu siro n ketse nu rei Niepuu hieko keze di n zapu chükezhü hako peteko nunu, n zapu chüshüketuo ketse nu zo shierei khruoshükelie chüliecie. A Niepuu siro n ketho kerhei die se di kezashüketuo n kituo zo shierei khruoshü. O Niepuu no puo do dzüshü di puo bu tsiedo n kerhei die se di kela kelakelie kekhrie kenei süsü se di, kepelemiako chüshü morokesuo, tuosashü morokesuo nunu se di tsiedo n kehou petsoshüketuo puo dodzü pfü vorkebako nunu, puo me puo tieko rei kekhalie, puo nu donu leko kekhapie, n medo keviu nu chülie di n Kemesa Ruopfü bu puo me puo tie kekhalie, puo di puo die sü peteko khropie, nuonuoko melou nyü shükelie chücie. Hieko kerünyüko bu zo shierei Niepuu, vo khrü di vo ki chazou la tsaranya le di hieko nunu tuota monyü, hieko n phi nu vor bakecü, hieko n kekhro mu n theja mengu, Ruopfü nu hieko dodzü salie morosuokecü se di n phi nu vorkeba mhie di, Niepuu n Ruopfüu bu mia puopuo kecü heshü di hieko bu, hieko melou tso mu rhopie Niepuu n zie meholie, Niepuu n krus meholie. Tsiu siro hieko dodzü kesa salie di, hieko rüvemia chü di lhoukezhü tei hanu, no n die nu hieko ki pushüwe hieko bu, mia ra ketuo kiko kerüchie shie di lhoulie nu sü, hieko bu n theja keviko hieko kechukeliko se di Niepuu, hieko nei nyü chü di lhou di hieko zha jütuokecümia chü di n ki vokecü chüta hiecie. Niepuu mia puopuo kecü rüchü kesashü di hieko bu, Ruopfü nu hieko dodzü pevi salie Niepuu hieko n kerhei mo nu keze nu puo chü keba pete, o Niepuu huomia tuoshütuowe, huomia khashütuowe, huomia cha batuowe, hako pete Niepuu no medo kevi se di peseshü, petheshü Niepuu. Ngukemezhie krus geinu kepar kekhrieu we, hieko pete la chüshüwe, süla Niepuu hieko tsiedo rei n kekhrie ngukemezhie nunu hieko n phi nu vorlie cü zowe. Niepuu no ngumezhie di, hieko zapu mhatho, rüsuo mhatho tei hau nu Niepuu, mhatho kekreikecü nu n zapu chüshüketuo, Niepuu u dodzü pfü di vorketha pete, n zapu chüketha pete geinu n za bu zapu zayie chülie mu, hieko rüsuo mhatho therie nunu thela ketso pete se di, ngukemezhieu nu n peleshü di n bu peteko khruoshü chü pekuoshükelie chü di hieko bu tsiedo n kitiekinu za pra lerkecü hau nunu Niepuu, mhapuo nu morei mhapuo nu hieko dodzü kesa salie, hieko chie kesa salie di, tuo pa di hieko thetse nu n zapumia chü tuo kehie sashükelie chücie di, mha pete se n kekhruo dzie nu n peleshü di hie rhalieketa Niepuu Jisu za nu kemesa Puo ki kekhruo mu ngukemezhie theja chayawe. Amen. Kethodie ketherü phrüketuou, Tsaliko khu 122, 1 nunu 9. Tsaliko khu 122, 1 nunu 9. Jerusalem bu mene baketuo la kecha. Uko Jihova ki vo khe, mia a se sikeshü ki a nou mvülie. Nadi puo chü kemetikelie shü Jerusalem. Theca thepi chüketuo la kediba puo sünu ba, David kikru kedibako. Vitho bu n cahu nu, khrukhrikecü bu n dahuko nu baliecie. Jihova Ukepenuopfü kiu la nu a n kevi pfhütuo. Niepuu bu japie puo die phrükeshü pete mho gei shü thienyü. Tsie mha kengu mu kepesikecü tei balietuo, tsiedo chalie chüshükethako, deaconko. Mha kengukelieko la uko pete keze sie thalie di ketse tsalu chütuo. Pete pezie, mha la lervi. Kepesikecü tei, kehou nu kethupfü, Enoli Keneihekhonuo Belho bu kepesikecü tei selietuo, mu süsieu nu Melipfhe, Enoli Neilakuonuo Kire. Ukelakelieu Jisu Khrista za nu kenei se nieko peteko kelhou lashüya. Kemesa kiya chütuo keba, Sürhovonuo, Enoli Menguze mu Eno Jiesevotuo Khezhie unie nuopfü, mu Rükuovituo, Enoli Yashisendla mu late Medohoulie Sachü unie nuou. Dosü zha 23 thehe sie ba puo ki nko kehouki nunu unie kiya chülie mu thehe rei chütuo zhie. Zaputi hau nu u kehou tsüphrü kehoupuo bu rei vo japie yasanie tsü mu thehe nu rei kepekro sünu di kikru kitsatie nu kieshüwe. Vorketuou zha kecha kehou zhü, u kehou nu krothoko mu hudoko pete la chatuo, kecha kehou tei liro thevatie ba 5. Vorketuou Niepuu zadu Enoli Sürhovinuo Mepfo Associate Pastor Niepuu zapu chüshütuo, kecha chü ba di peteko la vor theja ngukelie chü thienyü, nieko pezie. Kijü hanu kelhou teiki hawe, thedzü kezei ze kese, thenu rümo derei Niepuu a khrie, a rügushü Niepuu a n tsezhü mo me. Kenei nu nekhashütuo, chasi thaliecie, khrüshü zotuo, puo lie nu chüya kezhamia kheko, kenei ketho puo n kinu siro khapie nie tsüshütuo, pfhücie nie ngulietuo. Nieko nu we kemezhieta suo, kehoupuorei chayakezhamia ngulieya. Kenei nu ne khashütuo, cha si thaliecie, khrüshü zotuo, puo lie nu tuoyakezhamia kheko, kenei ketho puo n kinu vorzhie. Jisu die metsi zo di tuolie, puo kepu kheko zelie. Kenei kelhou sü khunhie ngutuo, sünhie we kerüli ngutuo. Kenei nu ne khashütuo, cha si thaliecie, khrüshü zotuo, puo lie nu tuoyakezhamia kheko, kenei ketho puo n kinu vorzhie. Kepukeshü kemhie, tsiedo Niepuu die se kezashüketuo, Eno Kezhaketuo Belho, Associate Pastor, puo bu sier di zhapu tei selietuo. Chümenga khunuo, hayo dze kepu rüna puo nu, khunuo hau sie phita si puotei puo, sikecü ki thedze puo takecü liro, chümenga khunuo hayo ha sibo meliekecü ki rüli se di siboko melie voya, mu sitso puo mezalie, rüli ma di phie kekreiu meza lalie idi nu, puo gukhoyakezha tei nu phie di sitso mezakelie ki, phie di sitso kekrei tsatie khie meza laketuo tei nu, si kekrülie di phie puothuo puo butso merhashülie mezalie di nu, puo dzie khashü di mu, sidi tecü puo kese khriewayakecü, mu hateiki rüna puo nu, thedze sü ta di chümenga kekra sietakecü tei puo nu, thedze sü ta phikecü dze, sicü puo dze ngulie. Mhakesimiako, scientistmiako, khunuo dze phrüyakezhako, hauha pfhü pede vo di nu, sizo mo le kecü sü pfhü la parshü. Puothuo puo butso merhashülie mezalie di nu, sitso puo kecü kelieu nunu mezalie di, lutsatie khie puo dzie khalashü di tecü puo kese khriekewa sizo mo le ikecü sü pfhü kemetsü la parshü. Chümenga siaketa tei hanu, kekra sidi siaketa tei hanu, mia huo, khunuo hau siaketa la u nou metsa phi zo mo. Mia huo, khunuo hau siaketa la mu kikecü puo la siate sikecü u nou metsa phi. Sidi nu mhapfhü pede lakecü tei puo. Mu kepele kelhou nu rei sikecü rhei puo. Kelakelie dze kepu liro mia huo u nou metsa phi mo. Derei mia huo zokecü pie kelakelie dze hau la u nou metsa phi. Mu teigei kedi, Hau la u nou metsa, mu ketho kerhei dieko pie u vie chülie di, hauha kethou kecü pie kekreimia bu silie nyü di nu thehie chü latuokecü rei nyi. Ketholeshü nu uko ki pukeshü kemhie kelakelie dze uko ki pushü, teigei kedi dze uko ki pushü, mu tsie thakie puo, thedze thakie puo pie uko sede chükeshü hanu, chümenga dze se thakie chükeshü hanu, mia huo ketho kemo dze puo silie di pie sü pie keza latuokecü rei nyi. Mu sükemhie di kelakelie dze nu zo shierei, kepelemia puo kelhou nu zo shierei, themia sekecikecü, themia chatha kekrüwakecü kekra nyite. Mu phirmenuo teicie 40, 51 voketa teiki nu mhapuo meyie se parakecü mu themia chatha kekrükecü nu mha kezha puo chü keba puo sü kephoumamia kecha, the sinner's prayer ikecü puo rei sa. Mu haue kiüdi nu meyie mu themia la mha kezha puo chü bate ga liro, tsie teiu nu liro uko internetko bate, TV bate, mobile bate, videoko ketse ketsükecü, morei leshü thupie ketsükecü hakoha thiedzü ki rükuo phite. Mu sikecü la the sinner's prayer, kephoumamia kecha hauha rei themia chatha kekrüwaliekevi, puotou nunu seliro mha kevi puo, derei puotou nunu selie mota liro kelakelie chau chü kekrüwaliekevi, themia bu kemo puo huo tuotaliekevi, mha kezha puo chü bate, sikecü la tsiedo kedzü nu kelakelie dze mu kephoumamia kecha hauha kepuketuo lelie di se di kezashütuo zhie. Ketholeshü phrükeshü nie, Tsaliko leshü nunu phrüshü, kemiathomia bu Kepenuopfü ki chaliecie idi pu, Romiako leshü phrükeshü nu, themia kehoupuorei Niepuu zakikelieu kelalie zotuo idi pushü. Niepuu die hakoha phrü pedelie mo. Kerie tsatie, morei kenuo tsatie, morei puotsa lako kimhiekecü puo nunu thushü shikecü phrü pede mo di nu, se di zhapu chüte we liro haki puo kekrülieya. Mu mia huo, hau geinu kekrüliekelie, rüzakelieu liro, Jisu za kiekecü, hau geinu u mhaleu, puotsau sitsi si tsolie mo di nu, u kepeleu thachü tuotakecü rei nyi we. Romiako leshü hauha mehoshü liro, kerie tsatie mehoshü liro, thuthe kerie tsatie mehoshü liro, Paul we thupie Romiako tsükecü ki kephouma dze thupie ba di ngulie. Süsie kelakelie dze rei Khrista geinu zokecü, pelekelie geinu zokecü süko thupie ba di uko ngulietuo. Sidi ker di Rommia thuthe 10 hanu mehoshü liro kelakelie ha mia pete la zo le idi pushü. Mu puoe kerie tsatie, thuthe kerie tsatieko kephouma kedipuo shikecü tsa lako va chashü. Jisu Khrista pelekelie geinu rübei zokecüko pukemetsüshüte. Mu pelekelie geinu rübei kelakelie ngulieya zokecü. Mu themia kehoupuorei Khrista pelelie liro kelakelie ngulietuo, kechachie kerhei ngulieketuo, süko pukershü. Derei kerie tsatieko phrü pede mota, morei süteiki si mota di, vor di haki ha thakie puo, thuthe 10, khuso 13 haki ha se par di nu, Jisu za kielie liro kelakelie ngulietuokecü sidi nu, hoki puo sidi u kevü kebukecü rei nyi, pu pede sakiro uko metsülie mecie. Romiako leshü hauha liro, bahurei ker di Romia thuthe 10 khuso 13 hauha liro, Joel leshü nunu se parkecü die puo te. Joel thuthe 2 khuso 32 nu hamhie di thupie ba. Sitse kehoupuorei Jihova za kiekeliemia kelalietuo. Kekreilamonyü Jihova pukeshü mhie Zion kijüthu gei mu Jerusalem nu takelieko tuo, mu lhiekelieko donu Jihova thuo kiekelieko tuotuo idi thushü. Paul we leshü thupie Romiako tsükecü ki vor di Joel leshü hau nu thepu se par di pukeshü die puo. Mu Joel leshü nu puo tsügei tsayieu liro, Ukepenuopfü Ruopfü rükeshü puo tsügei tsayieu sidi thu. Sidi Kemesa Ruopfü themiako gei vorketuo. Puotei puo sie Kemesa Ruopfü themiako gei vorketuo. Mu Ruopfü themia rüchükeshü geinu, Ruopfü themia chathakeshü geinu, themia Kepenuopfü Jisu Khrista se puo kelakelieu di pele mu phralieketuo sü pukeshü diete. Mu hau we Mhakechüko thuthe 2 khuso 16 nunu 21 ki rei thupie ba. Pitor we, Kemesa Ruopfü themiako gei vorkecü ki Pitor we, Joel leshü, lo Joel thupie kezhü hau thepuo pie, siedzekesiu pukeshü kemhie idi nu Joel kemhie di thushü shi, sümhie tuo di nu thu la pie, pupie kepele kru ki shükecü uko Niepuu die nu Mhakechüko thuthe 2 khuso 16 nunu phrükeshü ro sü ngulietuo. Pelekelie geinu kelakelie voryakezha mu themia kehoupuorei puo pelekelie geinu thenga chütalie lho zokecü die hakoha Romiako leshü nu thupie bakecü hakoha liro, Isaia thuthe 28 khuso 16 nunu thepuo se la vor di die hakoha pie Romiako ki pukeshü diete. Kelakelie mia pete la zo idi Paul we pushü. Mu nhü pukeshü kemhie kerie tsatie, ba hurei vor di Romiako 3:23 nu kephouma dze rei thushü. Mu kephouma themia pete rei phoumate, miapuorei kephouma hauha kekrei mota zo, pete phoumata zo. Mu sükemhie di kelakelie rei, Kepenuopfü puo ketsi kevi nu, Kepenuopfü puo kedietho nu, Kepenuopfü puo kekhrie nu, Kepenuopfü puo kemiatho nu, themia pete la kelakelie hauha rei khashüta zo. Themia pete phoumate, mu sümho süze di nu themia pete kelalieketuo cha rei khrüshü zo ikecü Niepuu die hanu Romiako leshü nu phrü vor süsü uko ngulie. Judamia rei, Greekmia rei, Gentilemia rei kekrei mota zokecü, themia pete phoumate, mu themia pete rhalieketuo la, kelalieketuo la, Jisu Khrista kijü nu cü u phusu chüshü mu siashü mu rheila siete, puo pelekelie geinu kechachie kerhei ngulieketuo, hau we themia pete la chüshüta zokecü. Mu Jisu Khrista se u Niepuu di kiekeliemia, pele di nu phra di kiekeliemia kelalietuokecü Niepuu die hanu puo sie puo puo di kekhro mu kekhro la cükecü uko Niepuu die phrü vokecü nu süko ngulieya. Khrista se Niepuu di kiekelie hau we mha kezha puo. Voketa teiko nu, Ketholeshü Keweu teiki rei tuo, morei Ketholeshü Kesau teiki rei, Jisu lhou vorkecü teiki zo shierei, Niepuu idi kiekelie ha mha kezha puo. Mu mia puo se Niepuu idi kiekecü hau liro therhu za kepuo kecü rei puya. Süsie mia puo se Niepuu idi kiekecü nu, kedimia puo kiekecü nu, Niepuu idi nu kieyakezha rei pu. Süsie Greekmiako, Niepuu idi kiekecü, uko Kepenuopfü kiekecü nu, Niepuu idi nu kieyakezha. Niepuu idi uko Kepenuopfü zau salie di, Niepuu idi kieyakezha rei sikecü dze silie. Siro Ibrimia die nu, Jihova idi kiekecü hau we, thuyie chükeshü nu, Greekmia die nu sekecü Niepuu idi nu, Kepenuopfü Jihova idi kiekecü sidi seyakezha rei süsü nguliete. Mu thie uko Khrista se Niepuu idi kiekecü nu, therhu pie puo tsükecü la rei Niepuu iya. Puo se kezhamia puo, kedimia puo kecü la rei sürei seya. Puo se Kepenuopfü kecü la sürei seya. Mu sümho nu kekreiko ki kreiko kecü liro, Jisu se u phusu chü di, siashü di, rheila sieketa pelekecü, sünunu puo se u Niepuu, u kelakelieu kecü la u Niepuu di nu Jisu kieyakezha kepelemia kelhou nu siya. Korinthmiako kerieu thuthe 12 khuso 3 nu, miapuorei Jisu se puo Niepuu idi kielieya mo, Kemesa Ruopfü puo chathashü kemo shie idi pu. Ruopfü geinu zo kemo shie, Khrista se, Jisu se, Niepuu idi kielieya mo le ikecü uko chathakecü ngulie. Mu siliro thie kepelemiako, we kelakelie pie u vie chükelie, Khrista se u Niepuu di u vie chükelie, we kimhie di si tuolievi ga, kimhie di sü u vietakecü metsü balievi ga kecü, kedzü nu mhatsa sese kekhroshünyü ba. Kerieu liro, Ruopfü u chathakeshü geinu, Ruopfü u khrokeshü geinu. Romiako thuthe 8 khuso 16 nu, We Ukepenuopfü nuonuo chütakecü Ruopfü thuo u ruopfü ze kezhapuya idi thushü. Süsie Johan kerieu 4:13 nu, hau geinu we puo nu baketa, mu puorei u nu baketa silieya, puoe puo Ruopfü khapie u tsüwaketa la idi pushü. Kelakelie tsa silieketuoe Ruopfü, u chathakeshü geinu, u rüchükeshü geinu. Tsa kenieu, kelakelie u vietakecü we khrukhre bakecü mu situo bakecü liro, Ketholeshü u ki puyakezha la. Johan 3:16 nu tuo morei, Johan kerieu thuthe 5 khuso 13 nu mehoshü liro, Khrista mhatho geinu, Khrista mhatho geinu we sü pelekelie geinu kechachie kerhei ngukelie, Khrista la nunu kechachie kerhei ngukelie, Johan 3:16 nu u ki pukeshü hamhiekecü, Ketholeshü Khrista mhatho dze pukeshü geinu, Ketholeshü u ki pukeshü la we kelakelie u viekecü sü siliete. Tsa seu liro kelakelie u vie metsütakecü sikelie liro, u mhathoko geinu, thehie chü di lhoukezhü geinu, Khristamia zhorüli lhoukezhü, Khrista dorülie di lhoukezhü, hau geinu thehie chükezhü geinu we kelakelie u vie bakecü sü silie vi. Timothi kenieu thuthe 2 khuso 12 nu, we sügie sühielie ro, we rei puo ze kedi chütuo. We puo melieta ro, puorei u meliewatuo, idi pu. Johan kerieu thuthe 2 khuso 4 nu, miapuorei a puo si idi pu, derei puo diekhakeshüko chüya mo liro, sü ketijümia zo, mu sikecümia kethou puo nu ba mo, idi pu. Sikecü la kelakelie u viete we liro, we silieketuo we, u kelhou rei, u zhapu rei, u diepu rei, u mhatho rei, Khrista kitsatie lhoukezhü, ketho kerhei die chathako nu thehie chü di lhoukezhüte. Sü zelie mo we liro, ketijü zhapumia zo ho kecü Niepuu die nu uko ki pushü. Süsie Niepuu die nu uko ki pusakecü, kepele hau u gei bata liro, u tie se phratatuo, idi pushüte. Mu thie uko kepelemia puo kechü nu, Khrista se u kelakelieu, Khrista se u Niepuu idi kiekelie, pelelieketako we, u tie se phraya. Mu themia kehoupuorei pelekelie la, kelakelie ngukelie la phraya. Phrayakezha la kelakelie ngulieya mo. Phrayakezha la kelakelie ngulieya mo, süu pu petse sakeshü ro kenuo metsülietuo. Derei peleliekelie la, pelekelie la phrataya. We confess because we are saved. Confess chükecü la, Kepenuopfü za kiekecü la, Jisu a Niepuu idi pukecü la kelakelie sü mo. Derei pelekelie la Kepenuopfü Jisu a Niepuu a kelakelieu idi phra partaya. Hakoha pu sakero metsü salietuokecü le. Themia kelhou mehoshü liro u we, u sie petie voshü liro, we kicü teiki puo Khrista za kielie shi, morei kelakelie pie u vie chülie shikecü, mia huo la zokecü we metsümecie. Teicie u la metsümecie, thekhrü u la metsümecie, bavüdo rei u la metsümecie kecüko puo batuo. Derei mia kekra zokecü we, a kikecü teiki puo Khrista kitsa vorliete shi ha, kikecü teiki puo Khrista se a Niepuu di kieliete shi ha kecü lerei lie motalie vi zo. Sü rükra ba rei vi, rükra ba ro vi, rükra mota rei sü, sü kemeyietho mote. Kemeyieu liro, no cie kelhou tha kikecü puo nu ba ga? No Kepenuopfü Khrista se Niepuu chü di lhouzhü mo mo ga? Voketa tei puo phrakeshü sü meyie zo chakhrie, cie kimhie di lhouzhü ga? Lhou pedzü mimie vozhü mo, lhou pesie mimie ta zhü ga kecü sü u ketso kesakecü hau mha kemeyie puo. Mu themia puoe Khrista pelelie di nu, Khrista zhorüli, Khrista dorülie di nu lhoukezhü haue kepele kelhou nu lhoumimie kezhü zasi kemeyie puo. Sikecü la hau kepelemia kelhou la mha kemeyie puo kecü süsü lelie vite. Kiüdi nu phrakecü hauha, pelekelieu, phrakelie geinu kelakelie vorya mo, derei pelekelie geinu kelakelie vorya ga kecü hau kiüdi si mote ga kecü mehoshüdükecü liro, themia huo, mia do chü di nu Jisu za kie tuokecü kro puorei nyi. Sikecü la phrakeshü haue mha kemeyietho mo zotakecü uko sü silie morosuo. Themia huo, mia dorei lie di nu Jisu za kietuokecü kro puorei nyi. Sikecü la phrakelie haue puo ma jütaya hakecü teiki. Mia huo u thukeshü la, si morosuo di u thu u hükeshü la, puyakezha kro puorei nyi. Khrista sü a Niepuu idi nu, nu hü puo la, morei mia u kechükedekecü la, morei mia u hükeshü la, morei u thukeshü la, die sü phrawayakezha tei rei nyi. Mu süko we puotsa jü. Khrista se u Niepuu di phrakelie süwe puotsa jü. Ruopfü hükeshü geinu vor mo zo. Sikecü la die si di phrakelie sü puotsa jü. Mu nhü therie nu hiecie keshü kemhie, kephoumamia kecha ikecü puo, the sinner's prayer ikecü puo ba. Mu hau we phier menuo za, khriesarümia la rei, nhicunuomia la rei, mu phichümia la rei mha kemichie puo bate. Kekreilamonyü phichümia la liro, hau we u nuonuo hauha, morei u tsunuoko ha pukelie la u nou metsa phu mokecü kro puorei nyi. Khriesarümiako die hauha phrakelie la, tsie we Khristamia te ikecü rei nyi. Nhicunuomiako tsie nu lhou siekezhü phu liro, hau kethuta zo monyü idi nu u kevü kebukecü rei nyi. The sinner's prayer, kephoumamia kecha hau kedipuo ga idi mehoshü liro, die chako kekreiya. Kemhie tuokecü kro puo ba mo, derei kedipuo ba pekra ga kecü mehoshü liro, Kepenuopfü ki chakecü, kecha puo bakecü hanu ngulietuo. Süsie Khrista se puo kelakelieu di nu phrakecü die hanu balietuo, batuo. Puo kejo kemuko vapie puo tsücie kecü phrakeshü die batuo. Kejo kemuko vapie puo tsü mu, ler di puo nou kedi chüliecie idi nu chakeshü die. The sinner's prayer hanu liro puo content liro sikecü kro puo batuo. Mu diekhuko mehoshü, mu diechako mehoshü liro, mhapuorei kekrü bakecü ngu zo mo. Puotou se di nu thupie bakecü, diechako thupie bakecü ngulietuo. Derei kedipuo kekrüte ga liro, nhü kedipuo hiecie keshü kemhie, puotsa lako si mo di nu, mia u thukeshü la, mia u hükeshü la, morei mia chüyakezha la chükecü geinu, sinner's prayer, kephoumamia kecha hauha chü di nu, mia kepele kro ze kekrothokecü hau we kemichie bate. Kecha hau we yopuo, thakie yopuo se vor di kepushünyü ba mu hanu phrüpie kezashütuo. Teigei keba Niepuu, a kephoumamia puo, no a kejo vashücie. No a kephoumako la siashü mu rheila sietakecü a pele. Sikecü la a a kephoumako geinu rüdilie nyü. Sikecü la no a nou lerliecie, ler di a kekhaliecie. A n peleya, no we a kelakelieu zo, idi nu kephoumamia kecha hau pie kechatha ketarho tuokecü. Diecha hamhiekecü batuo, diecha kekrei se di nu kecha chükecü hau rei batuo. Derei kiüdi nu hau kemichie bate ga liro, kepushie pu di kekhro lashünyü. Mia huo liro, kecha hau chülie. Kecha hau chülie di a tsie we Khristamia te idi putuokecü tei nyi. Kecha hau chükelie la Khristamia takecü sidi putuokecü themia nyi. Derei puo nou zokecü we methuo to. Puo nou zokecü we methuo to zo. Rüdi rülikecü kelhou puorei puo nou tuo mo zo. Kepelekecü, morei Khrista pelekecü, sikecü puorei tuo mo zo. Derei kecha hau phrakelie la, pukeshü la puoe Khristamia takecü, mu tsie we kelakelie puo vie takecü, situokecü themia kro puo ba. Süla kecha hau phrakelie la di nu kelakelie vorlho. Jisu Khrista pelekelie geinu kelakelie vortuo. Sikecü la tsie teiu nu themia keci bakecü, kephoumamia kecha hamhiekecü themia keci pezha se bate. Mia huo liro, kiüdi kecha hau chüya ga? Mia huo kecha hau chükecü liro, hagei puo kemevi huo ngulie mecie, ikecü. Puo kemevi huo, kecha hau chülie liro puo kemevi huo ba mecie ikecü, kemerü kepele se di kecha hau phra lakecü. Va puo monyü va se va die rei phra putuoyakezha themia kro puorei ba. Kepeleu nunu mo, di mha kemevi huo ngulietuokecü, benefit huo batuokecü, sikecü keleu nunu kecha hauha phra putuoyakezha themia kro puorei ba. Mu kecha hau chükecü nu, ba hurei crusadeko nu, kehou kezha zekecüko nu chüphiyakezha dze rei sishüte. Missionaryko, evangelistko, mia huo u kepele tsau metsütuo mo di zhapu chütuokecü ki die hau rei sewayakezha tei rei nyite. Sidi vo di mia puo ze kerüchükecü ki puo bu nu kecha ho chülie co, tsie we no we kelakelie ngulietuo ho idi nu puo ki puwayakezha tei rei nyite. Kecha hauha chükelie la kelakelie ngulie lho zo. Derei Jisu pelekelie la kelakelie ngulietuo. Puo kejo kemuko phrakelie la, Jisu pele di puo kejo kemuko phrakelie la kelakelie ngulietuo. Kechau chükecü la mia die sie chü di phrü pukecü la kelakelie ngulie lho. Mu kemichie kezha kekrei puo liro, zhapu chüyakezhamia huorei themiako hüpie, u bu peleyakemo kro puo ze kepekrokecü ki zo shie u bu nu u sie kecha hau pu di nu co cie we kelakelie n vie tuo di phrapie u ki shüwakezha kro puorei nyi. Haidi zhapu chütuokecü kemichie kezha kro puo vor di kepelemia ze kese batakecü tei nyite we. Mu thedze sisakelie, mia krünuoko kelhou nu rei hamhiekecü pie u nuonuo kelhou nu shü bakecü ngushüte. Zhapumia puo puo dze pukecü puo mia krünuo ze kerüchükecü ki, kia no kelakelie nguliete mo mo ga, nguliete Jisu pelekezhü la, nuonuoko kimhie idi ketso, uko rei kephoumamia kechau chüliete, voketa tei puo nu kephoumamia kechau chüliete, ha mote, idi nu pie liethomia puo ze kerüchükecü dze sikecü puo silie. Kecha haue uwe diechako zokecü be mhapuorei kekrü mo. Derei kepele sa mo di nu, kepele sa mo di die hakecü puo pu phra bakecü puotsa jü. Die, kepele sa mo di die hakecü puo pu phra bakecü puotsa jü. Mu pu bakecü kemhie mia krünuoko rei mhale sikecü nu tuotakecü dze sishüte. Khriesarüko zo shierei bahurei campusko nu, college campko nu hauha kra phitakecü dze rei ngulie. Razhü chütuo, crusadeko batuo, sidi nu themia kiepie kerie nu shüshütuo, u bu u sie pu di zhapumiako bu u sie pushütuo. Mu mia huo, khriesarüko mia huo vo di nu, kehou hakecüko nu kehoulie, sidi nu zhapumia die rünyüshü, kecha hauha mia sie pulie, u kelhou nu mhapuorei rüdi keliekecü ba mo zo, kepele kelhoukecü puorei tuo mo zo, kelhouzho puorei rüdikecü nu ba mo zo, Jisu se Ukepenuopfü u rhakelieu kecü sikecü kepele nu ba mo zo. Derei kecha hau mia sie pukelie la di, tsie we Khristamia te, tsie we kelakelie ngulie te ikecü sikecü nu tuokecü, mhale nyikecü themia kekra nyite. Sikecü la, tsie teiu nu, uko la mha kemichie kezhatho puo sü, hamhiekecü, sü rülelie mo di nu, uko huoniehuo chatha kekrüwaliekevi, sünu batakecü ngushüwe. Tsiedo, n züsie teiciu kinu rüve puo chülie, vo di kepele kro ze kepekrolie mu thakie hauha a neikecü la, se di kezashü sidi die thela chüwatuo. Rüve tei hanu kepru nu prukecü dze puo pie thakie chüshü. Mu kepru nu prukecü, uko kepru nu pruwatakecüko si phre batuo. Mia huo kepru nu pru mo liro, videoko mehoshü rüvi kimhieya shikecü. Kepru nu balie liro, jo, nieko seat belt kekhalie. Mu teikhrie tsata liro, nieko batsü geinu mask puo tekertuo, mu sü pie, nieko teikhrie sü pie, nieko tie relie. Pie nieko thuo nieko tie relie rielie. Sidi süsie nu pie kekreimia, nhicunuomia do rei morei pie u tie relie mo bakecüko khruohilie idi puya. Pie u thuo u tie relie perielie, teikhrie hau pie u thuo u khruohi perielie, perielie ikecü hau we kedovikecü la mo, selfish kecü la mo. Derei pie u thuo u khruohilie rie mo tsü sie kekreimia khruohilie retaya. Sükemhie di kepele kelhou nu rei sümhie tuo. Kelakelie tsau si tuolie mo, ketho kerhei die si tuolie mo zü sie kekreimia khruohi tuolie lho. Chüphou chüzie kitsatie rei sümhie zo. Zhapumia puo chü nyü liro, vi sorho ba morosuote. Vi sorho ba mo zü sie zhapu chüliekevi kekra chakha chüwaya. Vo nyü ba rei, pu nyü ba rei pulie motaya. Mu u thuo u khruohikelie hau we selfish kecü la mo, kedovi, yavi nyü chükecü la mo. Derei Kepenuopfü zhapumia puo chütuo we liro, u chüphou chüzie pfükecü mo hau bu rei sorho ba morosuote, zhapumia thetho chü di chütuo liro. Kele kemedo nu rei vi sorho ba morosuote. Mu ruopfü kitsatie, metsümecie sorho ba morosuote. Zhapumia puo chütuo liro. Sikecü la, hau geinu pushükenu liro, uko thie kelakelie tsa la silie. Kepelemia puo chü di lhouzhü. Derei u khie mhu, u siezanuomia lievi, morei u kikru nu rei ta lievi, morei u khie mhu, ketse kethu nu, penuo teikecü nu rei, morei kepecie nu rei, kepeletsa hauha si tuolie mokecü huorei bata zo ketho. Kekhrie mhatho kezhatho chüpie süko gei süliekeviu sü puotsa lako putuo kesü. Ketho kerhei dieu tsa lako vacha menuo pie, ketho tuo pupie u ki kesü. Kekreilamonyü ketho kemo pie, ketho kemo puo u kebu kevü tuokecü themia kekra nyite. Mu u khruohi tuolieketuo, u khrie ketho di u khruohilieketuo we uthuo sü si metsü tuolie di nu, pele tuolie di nu, se di kekreimia puo khruohi morosuote. Kepenuopfü bu japie uko tsü, kevi kesorho pie uko tsüshü, mhasi mhale pie uko tsü, kepele kelhou hanu metsümecie, kelakelie dze hakoha metsümecie di nu, kesuou, puo do kesuo kepie vor uko kevü kebu kecü ki zo shierei, uko bu ketho si tuo, süko ze keperhie di, uthuo u khruohilie, mu pie u kekhriemiako khruohikelie chücie. Niepuu pezie mu pete pezie we. Pastor, n pezie we, Niepuu ketho kerhei die se, Khrista kehou chü penyishü, Khrista kehou bu, Niepuu die geinu, theja ngukelie la. Thekha tsali khu 77, tsali khu 77, tsali krüta nie bu la share, ketse nu uko tashütuo. Mhatho pie nie pelekeshü nu, sier hagei Kepenuopfü zhapu chükeshü pete pezie, siro ler di puo cha kekreicü nu Niepuu zhapu chükeshü pete rei pezie. Thela nu uko pete keze mechü kecha chütuo. Mechü kecha kechü teiki Niepuu die u rüchükeshü se Niepuu thezielie. U nounyü kekrei huo nyi ro se di Niepuu ki u mezhie melolie. Sidi thela nu uko associate pastor Kezhaketuo Belho bu thela kecha chüshü di, tsiedo Niepuu kerüsuo kehou bu tsikelie chütuo. Kekhrie n chükepfü kemesa Niepuu, n pezie n za tsheya we. No puotei kevi, bavüdo kevi pie hieko tsü, hieko bu vor di n rüsuo n theja ngukelie la kethezie pie n tsüya we. Niepuu hieko tsiedo n die geinu sikelie, hieko bu kepele nu, no pie hieko tsükeshü, no Calvary Krus geinu hieko la chükeshü, kepele hanu chüse chü, thepfu, dietho miatho, kepele kelhou nu, kepu nu zo shierei, kengu nu shierei, ngukemo nu zo shierei Niepuu hieko bu, mia ngukemo nu zo shierei, kepele kelhou hau se di n zhapu chü thaliekevi. Hieko kelhou hau se di Niepuu, mia ki n zhapu chü thaliekevi, no kekhro kekuo theja pie hieko mia puopuo kecü tsüshücie. Niepuu n pezie we, n za tshe we. Hieko bu n die rünyülie di, pfo khrü va vu pfü tuota hie, kekacha nu tuota hiecie, derei n die hako pie hieko mia puopuo kecü chü penyilie, chü pekuolie, kepele kelhou nu hieko chie kesalie di Niepuu, kepele kelhou hau nu, rüve tei hau nu hieko bu chüse chü di, n zhapu chü di, lhou voliekevi, kekhro kekuo theja pie hieko mia puopuo kecü tsüshücie. Niepuu tsiedo n za khashü di sier hagei n zhapu chükeshü, lerüba nu ba di puorhi kekreikecü nunu n rüsuokelie pete n theja pie hieko tsücie. Hieko n thejako se di zhadu do puo hieko mhatho mhachü kekreikecü chü di, cha hieko tsela nu n zhapu chü la tuo mu, no hieko mia puopuo kecü khrie. Teigei keba hieko Puo, tsiedo bavüdo kevi puo kese pie hieko tsü la di hieko bu n theja nu kekrotho di, n ketseko keli di hieko neikelie, n ketho kerhei dieko phrü rünyü di nu hie ruopfü chü perhei lakelie, n zhapu mhatho kekreikecüko nu kekrotho di, n rüsuo mu n zhapu chü lakelie hako ha la n pezie. Tsiedo teiso hanu, no a khruohishü di nu a bu nu menguyakezha, a nunu tuokezha puo se di nuonuoko ze kerüchü lakelie la n pezie we. Kekhrie kemesa Niepuu n ki chaya. Nuonuoko rüchüshücie. Kehoupuo bu rei Niepuu, no se Niepuu di phrakelie hanu, thenu methuo mu puotsa puo la kejü puo nunu phrakewa chü hiecie. Derei Niepuu, no se u kelakelieu kecü pele mu si tuo di, thenu thetho chü di, no se u Niepuu di phrakeliemia chücie. No nuonuoko rüguo rükhie mu chü pekuo kevorko la n pezie. Siro Niepuu hieko tsiedo kehou tsilie di, kekuokecü se hie thechü la kevo tei hanu, nuonuoko chü pekuo lashücie di n ki chaya. N pelekelie ha ze di, kehoupuo bu rei zhapumia chücie. Mia huo Niepuu, thenu tsi tso mokecü huonie liro, kepele kelhou ha metsülie mokecü huonie liro, no u rüchü kesashü di nu, kehoupuo bu rei, no se u Niepuu kecü, kenu do mo, kethara mo zo di kiekeliemia chülieketuo, no khruoshü mu khruohishücie di, hie rhakelie Jisu Khrista za nu chaya we. Amen.